Avannaata Kommuniata Isumaginnittoqarfia sulisoqarnikkut Kommune Kujallertut ajornartorsiuteqaraluartoq, ajornartorsiutit Kujataanitulli annertutiginngimmata allanit akisussaaffigineqalernavianngitsoq Avannaata Kommuniani borgmesteri oqarpoq. Suliassat kivissinnaavagut taamaattumik avataaninngaanniit massakkut ikiorserneqarnissatsinnut pisariaqartitsinngilagut. Ataasinngorneruvoq decembarip ulluisa 16-iat, Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Kalaallinut angajoqqaanut Danmarkimiittunut misissuutit atorunnaarsinneqarnissaanik Naalakkersuisut piumasaqaatigisaat danskit isumaginninnermut ministeriata Sophie Hæstorp Andersenip itigartippaa. Naalagaaffeqatigiinnermi suleqatigiinneq innarlerneqartoq Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede tamanna pillugu qisuariaateqarpoq. Meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep danskit isumaginninnermut ministeriat Sophie Hæstorp Andersen sisamanngormat ataatsimeeqatigaa. Akuersaarneqarsinnaanngilluinnarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede tassani najuuppoq. Kalaallinut angajoqqaanut Danmarkimiittunut misissuutit atorunnaarsinneqarnissaat Naalakkersuisut ataatsimiinnermi piumasaqaatigimmassuk danskit isumaginninnermut ministeriata itigartippaa. Tamanna Naalakkersuisut siulittaasuata pakatsissutigaa. Qisuariaatit uaniinnerupput paasisinnaavassi kisianni inatsisitigut tunngavissaqannginnermut oqalunnerit pisaqattaarput. Kalaallit Danmarkimiittut meerartaasa angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut amerlavallaanerat akerliuffigalugu Danmarkimi nunatsinnilu akerliussutsimik takutitseqattaarnerit sapaatip akunnera kingulleq ilanngullugu ingerlanneqarput. Tamatuma kingorna meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede angajoqqaanut misissuutit kalaallinut Danmarkimiittunut atorunnaarsinneqarnissaanik piumasaqaateqaraluarpoq. Tamannalu itigartinneqarmat naalagaaffeqatigiinnermi suleqatigiinneq innarlerneqartoq Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede oqarpoq. Suleqatigiinneq danskit kalaallit akornanni innarlerneqarpoq uani, tatigeqatigiinnermut innarliisoqarpoq iliuuseqarumaataartoqarnera pissutigalugu. Tak for det spørgsmål. Danskit isumaginninnermut ministeriat Sophie Hæstorp Andersen suliaq pillugu iliuuseqaqqissinnaanngitsoq Múte B. Egede isumaqarpoq. Tamannali uniffigiinnarnagu ministeriuneq Mette Frederiksen akuliuttariaqalerneqarpaa. Isumaqarpunga danskit naalakkersuisuinik susassaqartunut oqaloqateqarnerat massakkut nikikkumaataarnerat uunga killiffeqartoq dansk ministeriunerata akulerutsinneqartariaqarnera, ilumullu danskit naalakkersuisuisa nikikkumaataarneq taanna inissisimaffigiinnarniarneraat ilisimasariaqalerparput. Ja, du taler før om et misforhold. Danskit naalakkersuisuinut naammagittarsinnaanani tamaanga killeqartoq Naalakkersuisut siulittaasuat DR-ip aallakaatitassiaani Deadlinemi sisamanngormat apersorneqarami oqarpoq. Imalu piumasaqaateqarpoq. Piumasaqaatigut inuit pineqarpillugit misissueriaatsip unitsinneqarnissaat aammalu kingumoortumik misissuinerit nalilersoqqinneqarnissaat naammassineqartariaqarpoq. Naalaarsinnaassuseq suleqatigisinnaassuserlu piuleqqissappat. Pimoorussivugut iliuuseqartoqartariaqarpoq. Ministeriunerup Mette Frederiksenip Naalakkersuisup siulittaasuata isornartorsiuinera pillugu apersorneqarnissaa sulissutigaarput. Avannaata Kommuniata Isumaginnittoqarfiata sulisoqarnikkut Kommune Kujallertut ajornartorsiuteqaraluartoq ajornartorsiutit Kommune Kujallertulli annertutiginngimmata allanit akisussaaffigineqalernavianngitsoq borgmesteri Palle Jeremiassen oqarpoq. Avannaata Kommuniani Isumaginnittoqarfik Namminersorlutik Oqartussanit akisussaaffigilerneqarnavianngitsoq borgmesterip Palle Jeremiassenip naqissuserpaa. Uagut nammineerluta ulluinnarni toqqissisimanartumik ingerlavugut aamma suliassat kivissinnaavagut, taamaattumik avataaninngaanniit massakkut ikiorserneqarnissatsinnut pisariaqartitsinngilagut, sulisugut pitsaasut atorlugit massakkut suliaq ingerlappagu. Kommunilli suliat tamaasa nammineerluni isumagisinnaasuaannanngikkai borgmesteri erseqqissaavoq. Kommunit annerusumik nerusumilluunniit tamarmik suleqatigisoqarfimminngaanniit ikiorneqarnissaanut pisariaqartitsisarput, uagullu aamma taamatut saavit annertuallaat imaluunniit oqimaannerusut takkukkaangata saaffiginnissutigisarpagut. Suliat pinartut oqimaattullu sulianik allanik matitseqarsinnaasartut taamaattoqaraangallu kommuni ikiorneqartariaqarsinnaasartoq Palle Jeremiassenip nassuiaatigaa. Assersuutigalugu angajoqqaaq pillugu arlaannik suliassaqartillugu taassuma meerai aamma suliassanngortartut taanna assersuuteqarpoq. Avannaata Kommunia kommunit allatuulli isumaginninnermi sulisussaaleqinermik ajornartorsiuteqarpoq. Ingammik kommunip avannarpasinnerusortaani. Ajornartorsiutilli minnerpaamiitinniarlugit angalasartunik pilersitsisimapput. Ilulissaninngaanniit aallaavilinnik rejseholdinik tassa angalasartunik pilersitsinikuuvugut, taakkulu Piffinnut angalasarput sulisut aasiakka issiaqatigalugit aammalu sulianik ikiorlugit ingerlatsisarlutik. Kommune Kujalliup borgmesteria Stine Egede nuna tamakkerlugu isumaginninnermut iliuuseqartoqarnissaanik siunnersuuteqarsimalluni oqarpoq. Palle Jeremiassenip oqarnera naapertorlugu suliaq aallartereerpoq. Taassuma sulianik naammassinninniarnerminni ajornartorsiuteqartillugu kommunit isumaginninnermillu aqutsisoqarfiup ikioqatigiittarnissaat orniginartinneruaa. Politikkikkut ataatigissaarisuni ataatsimiinnitsinni Avannaata Kommuniata siunnersuutiginikuuaa suleqatigiinnik pitsaanerusoq anguniarutsigu, suleqatigiiffiusinnaasumik tamatta atorsinnaasatsinnik pilersitsisoqarnissaa pisariaqartoq. Naalakkersuinikkut ataqatigiissaarisut Naalakkersuisunit kommunilu borgmesteriinit peqataaffigineqarput. Akunnaap eqqaani una umiarsuaq ippassaq sapaammi saavinnerata kingorna uuliakoorpoq. Umiarsuup kisaata kalunnerit kittuarneratigut umiarsuaq saavippoq. Taamaasinerani umiarsuup kujaava putusoorpoq uuliakuulerlunilu. Qatserisartut sapaammi ullaakkut najuupput, uuliakoortoqarneratalu siammartinnginnissaa pillugu puttaqqusiisoqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Jeppe Ansager ataasinngornermi ullaakkut oqarpoq. Sila qaammarpat qatserisartut ajutoorfiup nalaanukarniartut pigaartut pisortaata oqaatigaa. Suliap suli ingerlanera pissutigalugu annerusumik oqaaseqarsinnaanngikkallarlutik politiit pigaartuisa aamma oqaatigaa. Nuummi angutit sisamat Nuuk Centerimut tillinniarlutik arfininngornerup unnuaani Elgiganti Coppercanilu iserfigaat. Oqarasuaatit angallattakkat, iPadsit, PlayStationit imeruersaatillu tillinneqarlutik. Pisumi pineqartut angutit sisamat 15-inik 20 missaanik ukioqassangatinneqartut politiinit ujaraneqarnerisa kingorna unnerluussisoqartoq suliamullu atatillugu tillitanik pisinermi aamma unnerluussaqarlutik Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Jeppe Ansager KNR-imut oqarpoq. Innuttaasut nunanut allanut sillimaniarnermullu politikki pillugu qanoq isumaqarnersut misissuinerup nutaap paasinarsitippaa Canada, Island aamma Issittumi siunnersuisoqatigiit suleqatiginerulerusunneqartut USA-lu orniginarunnaarnerulersimalluni. Kangia Qiterlermi pikititsisut Ukrainemi sorsuttut Donald Trumpilu USA præsidentiatut qinigaaqinnera nunarsuarmi pissutsit sungiusimasatta allanngoriartornerannut assersuutaasinnaasunut ilaapput. Nunarsuarmi pisut nunatsinni innuttaasunut sunniuteqarput. Nunat tamalaat pissusilersuutaanik qularinninnerulersimasut pingajorarterutaalu nunatta saasunneqarataannaanissaanik aarlerinaateqarsorinnittut misissuinermi nutaami paasinarsivoq. Tamakkualu pissutaagunarlutik misissuinermi peqataasut 80 procentiisa nunanik sanilitsinnik suleqateqarnerunissatsinnik kissaateqarnerannut pissutaasorinarput. Det er Canada, det er Island, det er Arktis. Canada, Island aamma Issittumi Siunnersuisoqatigiit suleqatiginerulerusunneqartunut ilaapput. USA-mut tunngatillugu innuttaasut isumaat allaaneruvoq. Nunatsinnimi politikkikkut siuttut USA-mik suleqateqarnerunissamik ukiorpassuarni oqalupput. Nunattali inui taamaaliornissaq orniginartippallaanngikkaat erserpoq. USA-mik suleqateqarnerunissamik qulartut sooq amerlisimanersut misissuinermi nassuiarneqanngitsoq Donald Trumpillu præsidentitut qinigaaqinnera sioqqullugu misissuisoqarmat tamatuminnga pissuteqanngitsoq Rasmus Leander Nielsen nassuiaavoq. Men jeg tror, der er mange forskellige årsager til. USA-mik suleqateqarnerunissamik soqutiginnittut ikilisimanerannut pissutaasut assigiinngitsorpassuugunarput. Naalakkersuisulli USA Kalaallit Nunaata nunanut allanut periusissiartaavani ukkatarisorujussuuaat. Kalaallit Nunaatali inui tamatuminnga tamaviaarussinnatik. Danmarkimilli EU-millu suleqateqarnerunissamik kissaatillit USA-mik suleqateqarnerunissamik kissaatilinnit amerlanerulaartut misissuinerup aamma takutippaa. Nunanimi pissaanilissuarni pingasuusuni marluk, tassa USA Kinalu, suli pissaaneqarniuttuarsinnarput. Ruslandillu Ukraine aamma saasullugu. Tamakkualu tassa Kalaallit Nunanik marlunnik taakkuninnga suleqateqarnerulernissamik isumaanut kalluaasooqataapput. Så i bunden har vi så Kina Ruslandilu suleqatiginerulerusuttuni allersaapput. Ingammik Rusland, Ukrainemik saassussimmalli. Kalaallit Nunaata nunat killiit toqqarsimagai aamma Amerika Avannarlermik Europamillu suleqateqarnerorusuttoq nalunanngilaq. Misissuineq tamakkiisoq Nasiffiup quppernerani atuarneqarsinnaavoq. Tamakkuupput unnummut tamaanngaanniit nutaarsiassaatigut. Silassamik ilimasaarut tassuugu takutinneqassaaq. Taanna aallakaatinneqareerpat erinarsoqatigiit juullimi tussiaqattaarnissaminnut piareersartut pillugit aallakaatitassiaq nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit malinnaavigisinnaavasi. Unnussiorluarisi.